Haga jingla kai Indian Super League haprenga FC Goa Persia eka Punjab FC. Abo pai shagana ke jingla kai ka FC Goa kala khurga nam job. Hadin magalala ban pelim ya ka Punjab FC ta arla kawai. Haga jingla kai Champion League haprenga Shakhtar Persia eka Young Boys. Abo pai shagana ke jingla kai ka Shakhtar kala khurga nam job. Hadin magalala ban pelim ya ka Young Boys ta arla kawai. Haga jingla kai haprenga Club Brugge Persia eka Aston Villa. Haga nege chingle kai ka Ken Hun jong goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa kalaman ya ka namrem hadin magala sya plim hakman ka Club Brugge da shigul lanon. Haga jingle kai hapreng ka PSG Persia ka Atletico Madrid. Aba pai shagane ke jingle kai ka Ken Hun yele kai jong Alvarez ka Atletico Madrid kala khur ka nam job. Hadin magalala aban pelim salit ya ka PSG da arla kawai. Bad ya ka gol penjob jong ka Atletico Madrid layo ban tiap ashwa ban kot ka jingle kai. Kata ha ka menit ka bakandai peu plus lai. Haga jingle kai hapreng ka Bayern Munich Persia ka Benfica. Haga ne ke jingle kai ka Bayern Munich kala khur ka nam job hadin magalala aban pelim ya ka Benfica da shigul lanat. Bad ya ka ne ka shigul jong ka Bayern Munich layo ban tiap lengbau Musiala haga menit ka ban riu peu nyau. Haga jingle kai haprenga Inter Milan Persia ka Arsenal. Aba pai shakane ka jingle kai ka Inter Milan kala khur ka nam job. Adin magalala ban pelim ya ka Arsenal da shigol lanat. Badia ka ne ka shigol ya ban tap. Hashwa ban kot ka kela step kada haga minit ka basau peusan plus lai. Haga wei par ka jingle kai haprenga Wena Sweda Persia ka Barcelona. Haga ne ka jingle kai ka Barcelona kala khur ka nam job. Adin magalala ban pelim suk ya ka Wena Sweda da San Laar. Badhaga ni jingle kai Robert Lewandowski ulio ban tap ar gol nagbanta ka Barcelona. Habangi phaipat sya ka mi ya khen point ka Liverpool kabad ya ka kerdan ka Beningkong ka Sporting kabad ya ka kerdan ka Baar ka Inter Milan kala kiu sya ka kerdan ka Basan barkum juro ka Barcelona kala kiu sya ka kerdan ka Banriu naga kerdan ka Bashpeu. Kadba ka Aston Villa ka babad ya ka kerdan ka Beningkong kala har syadu ka kerdan ka Bapra ka Manchester City ka babad ya ka kerdan ka Balai kala ihar sya ka kerdan ka Bashpeu. Bad ka Real Madrid ka babad ya ka kerdan ka Bakhat Ar kala ha banihar syadu ka kerdan ka Bakhat Pra.